Tarabasa Lamps Cooperative Society Limited along ningkan isi ameipi kepaman pon. Niphai 15 arni Phuloni constituency keparlo Tarabasa Lamps Cooperative Society Limited along ningkan isi ameipi kepaman pon. Bangso amei kepado pon lake shareholder kedo-an lapen member atum angbong kedamtang long ko-ansi tangka kepadam ma lapen phreng ko-ansi kedolang ma lapen kevangjilang mate ephrang kosonsi keklem kedamji ma pu heihui ongdung ason alam chingvai pon. Bangso amei along Chairman Mongol Sing Bey pensi mei chari pon lapen mei kepha alamthe Secretary Titus Ingti pensi pachini pon. Lapen labangso along observer Manoj Ingti chetongdun. Phuloni pen Mirsing Hanse report, Karbi Daily News. Nelitum office kepele nangji pu laso abang kenangsot kali. Atheke lake nelitum society board pensi appointment piji lapen unchit anong nam sitame board pensi fix-si. Athe lake la-an hajar pini, la-an hajar pini pu alam ave, suri isi vet tahai, pharo pho vet tahai, lake board atum methang dak Tarabasa Lamps a-profit pensi chelangpo, laso profit jongsi ongmuchot pulote lapensi alangtum ingsai si ko-an ma anong nam sitame thik ponpo, jongsi un-edet pulote lake lapu masi vacant tame pado pon aret ta nangkokpo, he jongsi dorma pi ave board pen pulote kepon sitame ale avedaji. La sitame ahok lo, mane jongsi organization pen tanglo, ma jongjong sitame, kopine alanglitum nangkechiningri, nelitum society along nangkechiningri alo nangkepi pen, lapuson a-program aphan nanglitum ningme ningdo, mate nanglitum achapong do pulote nangcherap puntha pu lapuson nangkechiningri pen kedo atum aphan ke nelitum ejapong do, mate nelitum along asapso pine kejoi van ahut do, kechetong do pute lapuson sitame nelitum donation sitame pipi, lapen avedet ahut abang ke nanglitum aphan pidun thekthedet sitame dolo. So, abang ke non ke competition nelitum aphan pilutelo mati di. Pulote lake kenangsot ke non abang ke thipiklo. Atheke non ke nelitum member register pen danglok, lapen non ason cash account pen danglok ke non ke nelitum data aphan ke computer alongsi hap nangpo. Lasi ajat pen noita nelitum un-e sitame board pen chingvaisi computer operator abang ke mesen abang pu abang pi aphan ke nelitum bi nangkokpo, seta anong nam kadokave ke nelitum unchit pen chelang aphan chingki chethanpo, jongsi un pulote alangli nangklemdun unpo, la-an ke komcheji neli abang ke un-e rem la-an pen ke chepareng chitoro hi pulote labang ke alangli lamlo, sitame non nelitum abang ke bi nangkokpo lapen, aphrang ke lapen nelitum dak locality aphan bibomlo seta long-un-edetlo, athema anong nam aphan sitame nelitum ongdung lapuson ta nelitum thik pon un-edet isi abang ke nano ta tora ke, lapen amatsi pini arni sitame a-vacant abang ke dopon kok. Computer and electrical installation pu abang ke lake permanently ke kali. Sitame nelitum computer abang ke do. Lake nelitum dam pote jongjong pensi install lo. Pen pini an sitame nelitum permanent computer operator sitame kavedet pen ajoksi nelitum ason amung kopima keklem nangji, mukha anta nelitum dokan pensi klem pon nangkok, laso siap asung lo. Laso abang ke nelitum hana kekerap abang ke lalo dolo. Athe isi grant in aid aphan nangpi dodo, ningkan isi pen ephong, si mentune abang lakh ni abang nangpipon, mentune ke lakh isi, mentune ke suri phokep, sitame labangso abang ke nelitum hoi pen lake kehang pon kali, ta alanglitum aning kemelo, KCC lo cooperative department sitame amethang a-society along pachingthur nang pu akanghon pensi alangtum nangpilo, lapen nangpi pen sitame nelitum kopima society along kenangsot development an ke labangso grant in aid pensi nelitum abang klem ponbom.